crainte de s'égarer à l'envers du destin retient son secret entre le corps et l'esprit. Et ce sont le lien souterrain qui nous relie au monde. Quand il se fédère, l'essence déplace l'archer, brise le silence. On ne sait pas par quel sens commence à s'écrire les mots sur la page. Les sens additionnent, s'inversent, fusionnent, se multiplient en tous sens. Parfois, un parfum scintille à notre mémoire de toutes les couleurs tangibles dont nous ignorons le nom. Il nous fait revenir à nous-mêmes. Dans nos oreilles, combien de chants tatoués où tremble la mémoire? Dans nos yeux, combien de chemins ouverts au poème crépusculaire? Les sens se rassemblent au plus secret du souffle et se fondent dans la jubilation du verbe et de la voix. Presse entre les lignes, dans l'incandescence de la pensée. En mêlant leur flux dans un éternel renouvellement, et s'en sont aussi leur phase de sublimation. L'intuition discrètement s'active comme un livre ouvert où se rassemblent les signes d'une langue venue du fond des âges que nous comprenons sans la connaître. Marie-Josée Christian, L'essence en tous sens, extrait de Alchimie des sens. Une boule de magma sous la croûte terrestre, et nous fourmillant au milieu du prodige. Notre planète en orbite dans l'incommensurable, et nous soucieux de détails. On est abasourdi, révolté, impuissant. On essaie d'oublier. On revient, courageux, révolteux. On fait comme on peut. Il nous faut vivre sans ignorer, vivre pourtant, créer la joie, se nourrir, se rassurer, dormir, se rassembler, rire pour les enfants, ceux qui perdurent, ceux qui ravagent, ceux qui endurent, ceux qui soulagent, ceux qui saccagent, ceux qui écoutent les grands souffles d'altitude. Failles, cascades,
crevasse, virage, équilibre, passage, rayon issu de ciel en gloire, pur horizontal des eaux calmes. Et nous qui passons sans cesser de recevoir. Rosaline Sibylle, ceux qui perdurent. Je ne crois pas qu'il existe un enfer. Et si positivement peu que j'affirme, non, ah non, cela n'existe pas. Mais quel enjeu y a-t-il ici pour nous qu'on postmodernes et refuserait de prêter un verre petit ou d'imagination à pas aux couvertures d'une aventure de la pensée plus singulière ou ambitieuse aux fantasmagories, qu'elle soit instituée en diables et licornes par des monstres à mitres où s'émancipent dans la 8e bolche d'un Moyen-Âge, continuant de nous engloutir sous des formes baroques, qu'on puisse les âmes, des pêcheurs. D'ailleurs, je ne crois pas plus évidemment à l'âme que ceux qui nous font tort sont des pécheurs. Mais si je devais dire ce que je crois, y aurait-il quoi qu'on puisse identifier à quelque contenu culturel, image défendue, poussée par une entreprise religieuse, douteuse ou étatique? Sans doute. Pour terminer la phrase commençant par « je crois », je ne parviens guère pourtant qu'à m'esquiver moi-même en cercle centrifuge, pas que nous sommes immortels, ni que l'un est né bon pour que la société le daube, ni qu'il soit décent sous l'escroc, qu'aiguise contre l'autre ses crocs de loup. Pas plus, c'est l'évidence, que la justice soit l'attribut sauvage du monde, auquel on soit exclu. Du reste, si je devais me rapprocher d'un terrain plus connu que les théorèmes théologiques de la tribu, mais plus glissant, je saurais affirmer crânement, je ne crois à aucune philosophie, celle de Platon, plus que celle des Lumières, mais ni que la poésie, lue, libère l'individu. Je ne crois pas, je ne crois pas en rien pourtant. Et si seulement cela était possible, en quoi? À quoi? Si foi, sans ligne, pêche dans le canal mémoire, des allitérations, la perception d'une jeune femme dans la ville, hagarde, ayant cherché sa dose, et l'ayant eu, visage crasseux, cheveux ébouriffés et longues jambes ouvertes, le sexe à l'air laissant des flots d'urine nonchalantes dégoulinés molles le long de l'escalier, sous les marches sales duquel elle attendait, et je passais à toute allure, footing retour 8 heures du matin, Stalingrad, où se découvre, à l'aube, aux yeux cernés gris les craqués et les coureurs, puis leurs regards se croisent, et tel penaude, comme un roc, j'ai 2 images, dont la seconde est la grotte peinte par où la source de la Lou coule dans le Doubs, voyant sa pisse fiévreuse que les égouts jetteraient dans l'Ourcq, dans la Seine, et la première une femme à peine humaine qui aurait pu pourtant être ma sœur, et qui l'était d'une certaine manière. Je faisais la revue de mes croyances, et pouvais dire, voilà, je crois à l'amour, ignorant que sa fragilité le pousse à s'encombrer de preuves que l'amitié, j'y crois aussi, ne réclame pas la correction, la redistribution
même des idées coincées à l'intérieur des phrases, comme des restes de salade dans une mâchoire que je sais remuer pour formuler les thèses attendues, mais sans y croire en concession malade. La jeune fille. Pourtant, elle n'a pas plaisir à déchirer les corps, ni d'intérêt, je crois, à regarder quelqu'un la voir en train d'agir, l'acte tremblant, et tout, dans son poème, hésite entre terreur subie de l'administration, qui coupe ce qui résiste sous le soleil et jette les croyants en fleuve noir de Loire avant de se tourner contre lui qui en tira profit. Et terreur administrée, en officiante de paradoxes dont l'enfer même est dévasté, d'événements ridicules, bravant le ridicule, ou choisissant le monde horizontal comme on s'extrait la gueule d'un lac pour in extremis inspirer le vide. Première image terrible, pierre, vin clair, poésie bao. Champ Vinci. Au sein de l'espace tabellaire couvrit universellement l'ampleur eucharistique, j'apprends à marcher sur les assiettes illimitées de la beauté opimissime. Car son intrinsécité de grandeur et de gloire en elle-même n'est rien autre que de soi l'accroissement. Parmi multiples les actions possibles à poser devant moi, j'ai élu le glaive des façons d'agir afin de trancher dans le tabut du monde. J'ai élu en moi le glaive l'élogomène pour que la piqûre agglomérée, globale du brouhaha mondial, soit tenue en respect pour qu'elle demeure loin de moi, loin de ce qui est éternellement en moi, loin d'elle. J'ai discriminé par le glaive les décrets d'assassin des lourds yeux et de leurs sentiments très durcis. J'ai séparé l'atavisme des géodésies humaines, des contres nuptiales. Je l'ai laissé à soi de son côté, circulant clos en son sang jaune. J'ai laissé le monde là où il est, soit de l'autre côté du glaive pneusiarcologue. Je l'ai laissé à son plaid de varère et d'affreux agissements grimpants. J'ai laissé le monde là où il est. Je ne me suis pas laissé ahantir par ses intraits. Je ne suis pas allé danser sur les cailloux cloacaux et ne me suis laissé admettre au babou car mes cheveux ont été agrippés, saisis, tirés par la sagesse. La tête ainsi fermement maintenue est certes dolente, mais pour n'avoir précisément jamais pris de chemin vireux, ni fini en virebouquet, à l'heure misologue et funeste, s'enroulant autour de grasses talvanes peurées des esclaves, et tournant comme des tarabiscos sur le bois précieux de l'âme pour y percer d'obscures cavités animales, les serpentaires généraux ordonnent à chaque homme de prendre revanche sur l'infini. J'ai vu les pourpres torrents d'un feu me vêtir, goutte à goutte, pour ne pas m'écraser de son éclat. Dans ce grand feu se tient ainsi l'évangile de l'infinie prévenance, d'une infinité impréhensible qui fait connaître qu'elle se fait connaître et qu'elle se fait connaître impréhensible. Le transcendant n'a pas besoin de moi, mais il s'est souvenu de moi. Chant cathédrale. Maxence Caron. Des belles lettres.
Victor Hugo, maire de Brest, allait enfin prendre une veste. Plus du 3/4 des Allemands y étaient opposés, chômant après la ville où stationnait chaque projet comme en tramway. À sa guérite en chocolat, Victor Hugo voyait là-bas, oui, miracle, à l'horizon, des bateaux comme des maisons et le symbole du progrès, l'avenir, métaphore, ancré. Victor Hugo délirait grave, comme tous les poètes savent. Il représentait 25 ans de solitude dans le sang. Néant de sort dans l'autre vie, vague d'élection de la vie, électroniquement bullée, vaines ailes décapsulées. La bourgeoisie bureaucratique, installée là comme des tiques, sous le pelage d'animaux, se payait d'orgasmes de mots et ne m'entend plus mal qu'ailleurs, mais plutôt mieux, par vieil honneur, de représenter en voisin au peuple mâle, le peuple arien, elle avait dévoué la sotte, la santé, le pouvoir, les votes. Comme un handicapé moteur, Victor Hugo attendait l'heure de débrancher à sa recharge sa prise d'informer en marge le panorama agréable le reposait devant sa table. Cette baie de Picolbert, il y avait donc des militaires, des autotampons poètes dans le Middle West à la fête. Tout un métier à démonter ou rétablir l'autorité. L'urbanisme dans le rade, on vous vendait une pommade à passer lorsque vous prenez de signaler ce qui gênait dans la ville plus mal gérée qu'une nation à épurer, si mal bâtie en théorie pour des cartons par la patrie. Il fallait se politiser dans un parti et pactiser avec un programme voleur dans la transition des sapeurs. Il salopait la vie, mon pote. Il envoyait des coups de glotte pour se conformer à l'enfer. Sont-ils taiseux au Finistère? Les automobiles passaient, se sentaient bien, si elles sentaient. Nous avions un millier de rues, toutes réservées aux charrues. La pollution, le smog, bichait, la pluie, le vent, dans un
pied à l'océan versait le trop-plein de gaz, de feu, d'électro. Les artisans, pieds au plancher, roulaient car il faut cravacher d'urgence en urgence. Et la ligne n'évoluait jamais d'un signe. La morale et Père Noir floconnait sur le caramel. Tous les habitants étaient blancs comme la neige sur un flanc. La vanille en était charmée. Tout à la tare et à l'armée. La pauvreté entretenue dans la région était connue mondialement pour l'expérience de l'humanité sans la chance et sans la science de survie. Pour les coucheurs de l'ancien lit, l'ancien pays, puis qu'il s'effondre sur la maniaquerie de tondre, de forcer, plier au mystère qu'il brossait à ses meurtrières. Corruption. David Roland, février 2026.